Yohane chapter number 19 verse number 30. Akuba emvimvithile iwayini uYesu wathi uqhikiwe. Weqa umuntu inhloko waphuma umphefumulo. Namazwi uwathethe uYesu ndisibuza umbuzo wethu amandla lawo uwathetha inokuwacholaphi. Ngoba iBhayibheli elifundayo lithi nangendlela wayebethwe ngayo uYesu uthi Isaya wayengasabonakali nokumuntu nokuyinkomo nokuyinkawu. Uthi Isaya ithetha ngaye even inhlebe le engasachelwa ngemashini nesikele babeyikobula. Anazi izwi noba laliseliphuma ngomlomo noba laliseliphuma ngenxeba. Uthi xa ithetha yona kuqhikiwe ekubonakala into oba wayeselunyamezelweni kodwa siphele kuba amazwi lawo nathi uwathetha ngesizathu soba kwafeyila indoda yane edini yadla umthombo ebekumele bidle umthini wowo kumzekelo mncinci lomfundo wenza sihlala phansi cela undiphakamisele manje umuntu lo uYesu onobomlo ngokuconnectwe embaneni mna ndandize emhlabeni ngithunywe nguBawo John chapter 6 nabe ndiphilile ngenxa enobawo yile nto ndizokuphila kuyo. Now umuntu uyasebenza ku-Old Testament oMoses baxazula amalwandle abomvu kodwa baconnectwanga ebomini. O-Eliya bavala imvula for 3.5 years kodwa baconnectwanga ebomini. Asikuva that. Intoni problem ayiconnectwanga ebomini. Intoni masizame connect that. Before you connect, no, before you connect. Manibetha ngomphostela kwanhlanjwe ndaxhingana ngokuthi kwethi ngibhatala manje. Ngicela ifake uvalenga lethaba. Ayingene ngokuboma kungeni kusavalwe lapho lesana. Wayilamula uYohane xa ebona uJesu wathi nansi imvala ethwala isisu sono sehlabathi yakubilengile emthini weGolgotha yathetha ilizwi lalini yathi kugqityiwe ngale ndaba ubomi sekungangena emntwini unikwa amandla kaMoya asathi